Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mandok mauliate mahamu diamai, na mangororo hita sian gonggoman ni haholomon, jala na pausaton hita tubagasan harajaon ni anak haholongon ni rohana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami da di Banua Gijang, di papatarho do dirim marhite hite hatami, naung dohot dohami di halomohon roham marhite sian panesami di dosanami. Atong papatar madirim turohanami, asa hutanda hami ho, jala asa hutangihon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami tondi porbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata, sian patik parjolo sahatu paopaton, patik parjolo, au do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jadi dang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, ro dina di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonan goar ni debata, ianggo soture dalana, aihona huhum na dosogot akka na marsineang ni goarna. Patik paopaton, ingot hamuna pabadiaon ari minggui, dina onomari maula hamu nasasi ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradian ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo nadi sadarii, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni huta ni halak pena mangebati hutam.
Aidina onomari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibayani do umbaen na di pasu-paso debata jahoba ari paradianai jala di parbadiai. Atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Li Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik. Amin. Dijakon Yesus no pardosa, namangasa korosai, namangudukon inaroa, ipambay na nasa sude, alay di pagkupataon, dijakon Jesus na aon. Dosanai macai burju, dijakon Jesus asa palu ahonai. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan. Sitopa nasada adong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahu ulahami marhitesian pangalosion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nangsian pakatoyon nami nasoture, ro di pangalon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtu dohona uhum hami alani dosa nami i, alai natolsol bagi dohami nuaeng alani i. Asi maroham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madosa nami saluhutna, jala suruh matondi parbadia turohan nami be, asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan nasora suda. Napinar bagam di akka naporsea ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonon do hata ni Jahoba, unang ho mabiar, ayau do siluluhon ho, nunga pola hujau goarmu, au napunaho. Hasangapon mani debata nadigijang. Amin. Namu barohaku di baik Tuhani, Dung Yesus maringan dia. Dung asona awon tunare rohati, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan Dung nasonang doa, dung tu Jesus salam, dung Jesus maringan dia. Arorona hutagam dan muhuk tahe, dung Jesus maringan dia. Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung nasonang doa, Dung tu Jesus salam, Dung Jesus maringan dia. Tabegema hatani debata turpuk ni hari mingguon, sian Efesus 3 ayat sada sahatro di ayat 12 tajahama marsikat soring. Alani i doau Paulus ni ihot ni Kristus alahamu aka sipele begu. Ai sian pangukapondo di pabotohon tu au hahomion na mahu maronyoti nakiningian. Dang di pabotohon dopei tu aka anak ni jolma di aka sudut na jolo alai nunga di papatari nuaeng tu aka apostelna nabadiai dohot tu aka panurirangna di bagasan tondii. Naung gabe parhaladoni i doau, sian pangalehon ni debata di asini rohana, nang tuau sian pangokor ni hagogoon nai. Jala patorakon pangalao ni tohonan ni hahomioni, nabuni sian mula ni mulana di bagasan debata si topa saluhut. Ido ditahi sian mula ni mulana, gabe dipasaut di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Ido sahatna, martua doakan na tumangingon hata ni debata jalan na upeopsa. Amin.
taha tidakkon maha porseaotai, songo nahina tidakkon nidongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumu palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhani si Maria, nagame-gabe yang siantondi porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangomuhan ni silatus, na mate tarpajal do ibana di aupuna silam. Na tua tu banua turudu, na mulak mangulu di are patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudu tu siamu di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Disiduk na pai mamulak sogo tu tanoon, lau maumian hanak maumian. Au porsea dituni parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan anak Kristen akan abadia, dohot ya sahani dosa, dohot ya tai na manduk, mulak mangulu disebut daging ni halak nong mate, amin. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Tidak ada salahnya karena ini adalah minggu pertama di tahun 2024. Saya ucapkan selamat tahun baru untuk kita semua. Dan selamat beribadah bagi keluarga yang datang dari seberang yang belum pernah bergereja di Reformanda. Atau bahkan tamu kita hari ini. Selamat datang. Baiklah, nama minggu kita hari ini adalah minggu pertama Dung Epifanias, minggu Parjolo Dung Epifanias. Topik Jehovah do Paluahon, manang Allah yang membebaskan. Ibadah kita hari ini adalah tanggal 7 Januari ini tetap jam 7.30 dan jam 10. Sedangkan kebaktian sore belum kita adakan nanti setelah tanggal 14 Januari. Ibadah Minggu Bona Tahun HKBP Bandung Reformanda akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 14 Januari jam 10 tepat. Gereja kita akan melaksanakan ibadah syukur Bona Tahun HKBP Bandung Reformanda. Seluruh ibadah bergabung dilayankan dalam satu kali ibadah. Setelah ibadah selesai dilanjutkan dengan sukacita Bona Tahun berupa perlombaan antar kategorial, yaitu kategorial sekolah minggu, remaja, naposo, kategorial perempuan, kategorial ama, dan lansia. Setiap kategorial dapat mempersiapkan kelompoknya masing-masing. Setelah perlombaan selesai dilanjutkan dengan ramah tamah dan disediakan makan siang bersama. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Selanjutnya persembahan. Persembahan hari ini tanggal 7 Januari kita hanya menyerahkan satu amplop persembahan ke depan altar, yaitu untuk huria, pembangunan, dan kantor pusat HKBP. Sedangkan pada tanggal 14 Januari kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. Yang pertama untuk huria, pembangunan, dan untuk pusat, dan yang kedua adalah untuk dukungan program gereja dalam rangka Bona Tahun. Yang poin 5, pembacaan surat dari Preses HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Nanti akan saya bacakan karena ini berupa undangan, saya akan bacakan setelah pembacaan warta. Poin 8, pembukaan pertanyaan sektor gabungan. Pembukaan pertanyaan gabungan sektor yang paling tepat. Pada hari Jumat 19 Januari 2024 jam 18.30 di gereja kita akan dilaksanakan pembukaan pertanyaan gabungan dari seluruh sektor dengan tuan rumah adalah sektor Bumi Siliwangi, Pajajaran, dan Sarijadi. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Dan poin 10, seperti tadi saya katakan bahwa akan saya bacakan undangannya. Poin 15, ucapan selamat ulang tahun. Kalau ada yang berulang tahun Amang Inang dari tanggal 1 sampai dengan tanggal 7 Januari, kami persilakan untuk berdiri.
Paralado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 1 sampai tanggal 7 Januari 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Yesaya 46 ayat 4. Sampai masa tuamu aku tetap dia dan sampai masa putih rambutmu aku menggendong kamu. Aku telah melakukannya dan mau menanggung kamu terus. Aku mau memikul kamu dan menyelamatkan kamu. Sahat rodi hatu tuamu, saya toktong doau, jala rodi na ubanon, saya au do mangusung hamu, au do membaisa na saya laon, au do mangopa, au do mangabing, jala au paluahon nuaing. Selamat ulang tahun Amang dan selamat ulang tahun Inang, Tuhan Yesus memberkati. Dalam pokok doa minggu ini ada tambahan 2 yang belum masuk, yaitu Inang Sitorus Borumanurung, beberapa hari yang lalu dirawat di rumah sakit Boromius dan sekarang sedang pemulihan. Kemudian poin 29 Amang SP Pakpahan yang sedang dirawat di rumah sakit Kiwari Bandung. Berita keuangan kita, berita keuangan penerimaan persembahan tersentralisasi. Total penerimaan adalah Rp45.011.000, yaitu untuk Huria 18.862.950, untuk sentralisasi Rp23.565.050, untuk pembangunan Rp2.542.000. Sedangkan persembahan non sentralisasi total penerimaan adalah Rp6.139.000, untuk Huria Rp3.150.000. Sedangkan untuk lain-lain berupa dana dukungan program adalah Rp2.989.000. Ada sedikit perbedaan dengan yang di Warta Jemaat, sehingga total penerimaan untuk Huria sebesar Rp22.012.950. Demikian warta kita hari ini. Dan saya akan membacakan undangan Bona Tahun Distrik. Kepada yang terhormat para pendeta resort di Distrik 18 Jabar Tengdi, para pimpinan jemaat Uluan Huria di Distrik 18 Jabar Tengdi, para pelayan penuh waktu di Distrik 18 Jabar Tengdi, dan para calon pelayan penuh waktu di Distrik 18 Jabar Tengdi di tempat. Salam sejahtera. Sebagaimana saat ini kita telah memasuki tahun 2024 dan sesuai dengan hasil sinode distrik yang lalu, pada awal tahun 2024 HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi akan melaksanakan ibadah Bona Tahun dan launching tahun Oikumene Inklusif yang akan kita laksanakan pada hari Senin 15 Januari 2024 tepat pukul 9.30 sampai dengan selesai di HKBP Kartanegara Resort Jawa Tengah, yaitu Jalan Kertanegara Selatan nomor 1 Semarang. Sehubungan dengan acara tersebut merupakan kegiatan Distrik 18 Jabar Tengdi yang pertama dalam tahun 2024 dan juga sebagai sarana sosialisasi program dan kegiatan tahun 2024, maka bersama ini melalui para pimpinan jemaat turut diundang dari tiap jemaat atau Huria, yaitu 1 orang utusan Parhalado, 1 orang utusan Ama, 1 orang utusan Ina, 1 orang utusan Naposo dari tiap-tiap Huria. Turut serta juga diundang keluarga, manang istri atau suami para pelayan penuh waktu. Untuk mendukung acara tersebut dari tiap resort agar memberikan partisipasi sebesar Rp1 juta, dana tersebut diharapkan bisa segera ditransfer ke rekening HKBP Distrik Jabar Tengdi. Atas kerjasama dan kehadirannya kami ucapkan terima kasih. Tertanda Preses HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi, Pendeta Pahala Sitorus dengan tembusan MPS MPSD Distrik 18 Jabar Tengdi dan file arsip. Demikian warta jemaat kita untuk minggu ini. Mari kita sama-sama nanti tanggal 14 Januari kita datang untuk mengikuti ibadah Bona Tahun gereja kita. Selanjutnya kita akan sama-sama doa syafaat. Mari kita satukan hati kita berdoa. Allah Bapa yang bertata dalam kerajaan surga, Bapa yang kami sembah dalam nama Yesus Kristus, kami bersyukur dan berterima kasih atas berkat-Mu dalam kehidupan kami, sehingga hari ini kami dapat mengawali hari Minggu pertama memasuki tahun 2024 ini. Terima kasih ya Allah, kiranya kasih-Mu senantiasa menyertai kami jemaat-Mu dalam setiap nafas kehidupan kami. Ajar kami
untuk selalu mengucap syukur untuk setiap berkat-berkat yang Tuhan berikan, dan biarlah kami dapat saling mengasihi di tengah-tengah dunia yang terkadang membuat kami terlena sehingga kami lebih mementingkan diri kami sendiri. Saat ini kami akan menyampaikan doa syafaat kami. Kami berdoa untuk bangsa dan negara kami. Tuhan berkati Bapak Presiden beserta jajaran menterinya, para pemimpin dari yang tertinggi sampai yang terendah di negara kami ini. Kiranya Tuhan memberikan kepada mereka hikmat daripada-Mu, agar mereka melakukan pekerjaan mereka dengan penuh tanggung jawab dan terutama takut akan Engkau. Tuhan, kami hanya memohon belas kasihan-Mu, agar kedamaian dan persatuan di negara kami tetap terpelihara. Bapa yang baik, pada bulan Februari yang akan datang, bangsa Indonesia akan melaksanakan pemilu untuk memilih presiden dan memilih anggota legislatif. Bapa, sungguh suasana hati kami penuh dengan kekhawatiran dan mungkin ada sedikit ketakutan dengan proses dan hasil yang kami dapatkan nanti. Kami hanya mengandalkan Engkau ya Allah. Biarlah semua proses dan hasilnya nanti adalah yang terbaik karena campur tangan Tuhan ada di dalamnya. Terima kasih Bapa yang baik. Kami berdoa untuk situasi iklim yang ekstrim di berbagai belahan dunia dan berbagai bencana ekologi yang terjadi di seluruh dunia khususnya di negara Indonesia. Biarlah kami masyarakat Indonesia, terlebih-lebih jemaat-Mu, sadar penuh untuk mendukung program-program lingkungan hidup yang dihimbau oleh pemerintah kami, dimulai dari keluarga kami masing-masing. Ajar kami Tuhan untuk bertanggung jawab dalam memelihara lingkungan kami, lingkungan hidup kami dimanapun kami berada. Tuhan Yesus yang baik, kami juga berdoa untuk jemaat yang sedang sakit, yang terbaring di rumah sakit maupun di rumah, yaitu kami berdoa untuk Amang SR Sibarani, untuk Amang Sehuta Julu, untuk Nyonya RS Sihombing Boru Pasaribu, untuk Amang R Dolok Saribu, untuk Amang JL Tobing, untuk Nyonya Dolok Saribu Boru Sinaga, untuk Nyonya Asiman Juntak Boru Hasibuan, untuk Nyonya Sinaga Boru Tamba, untuk Nyonya Sitorus Boru Tambun, untuk Nyonya STS Hutauruk Boru Leban Tobing, Amang Sahati Purba, Amang Eber Hutagalung, Nyonya Elsi Hombing Boru Siman Juntak, Amang M Simbolon, Nyonya Tampu Bolon Boru Samosir, Amang D Pakpahan, Amang Amanulang, Amang Sintua Dr. Andus Segul Tom, Nyonya Idaria SL Bantobing, SL Tobing Boru Simanung Kalit, Nyonya Sirait Boru Gurning, Nyonya P Manurung Boru Silain, Amang KM Panggabean, Nyonya Sintua CL Situmorang Boru Pakpahan, Amang PL Tobing, Nyonya R Panjaitan Boru Sitompul, Nyonya Huta Barat Boru Siregar, Nyonya Sintua Hasinaga Boru Siburian, Nyonya Sitorus Boru Manurung, dan Amang SP Pakpahan. Bapa, kami berdoa kiranya Tuhan berkati para dokter, perawat, dan obat-obatan yang mereka konsumsi dalam membantu proses kesembuhan mereka. Dan biarlah Tuhan keluarga saling menopang dalam proses kesembuhannya. Terima kasih Bapa. Kami juga bawakan saudara-saudara kami yang saat ini merindukan keturunan dalam rumah tangga mereka, yang belum mendapat pekerjaan dan yang belum mendapatkan teman hidup. Bapa yang baik, semuanya kami serahkan kepadamu. Kiranya Engkau mendengarkan doa, harapan dan kerinduan mereka Tuhan. Berkati semua usaha mereka agar membuahkan hasil pada waktu yang tepat sesuai dengan kehendak-Mu Tuhan. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk jemaat di Gereja Bandung Reformanda. Berkatilah mulai dari anak-anak sekolah minggu, remaja Naposo, seluruh seksi perempuan, ama dan lansia, seluruh pengumuman Tuhan, kiranya semua program-program yang direncanakan di gereja-Mu pada tahun 2024 ini boleh berjalan dengan baik, lancar, dan semua jemaat boleh bersuka cita dan semakin mengenal Tuhan lebih dekat. Secara khusus kami berdoa untuk anak kami Timothy Simbolon
yang kurang lancar dalam berkomunikasi. Sudah banyak usaha yang dilakukan oleh orang tuanya Tuhan, sudah banyak terapi yang dijalankannya, dan kami melihat sungguh Tuhan banyak kemajuan untuk anak kami Timothy Simbolon. Biarlah Tuhan yang menyempurnakan terus segala usaha-usaha itu Tuhan untuk menjadi kesembuhan yang sempurna bagi anak kami Timothy. Bapak yang baik, kami juga berdoa untuk dana yang masih dibutuhkan untuk pengadaan fasilitas ruangan lantai 2 dan basement. Kiranya Engkau menggerakkan hati jemaat Tuhan, sehingga kebutuhan untuk fasilitas ini boleh tercukupkan. Bapa di sorga, kami juga berdoa untuk gereja persiapan HKBP Lembang dan persiapan HKBP Sumedang. Kiranya Tuhan menolong setiap pergumulan jemaat di HKBP Lembang agar proses perizinan dan pengadaan lahan yang tepat di persiapan HKBP Lembang dapat terwujud segera, dan bertambah-tambahlah sukacita jemaat di HKBP Lembang. Kami juga berdoa untuk jemaat di HKBP Persiapan Sumedang. Tuhan berkati semua majelis dan jemaatnya agar mereka tetap sehati dan semangat dalam proses pengadaan gedung gereja, dan Tuhan menolong untuk setiap pergumulan yang dihadapi persiapan HKBP Sumedang. Sebentar lagi Tuhan, kami akan mendengarkan firman-Mu yang akan disampaikan oleh Amang Pendeta Vandalen Gultom. Berkati Amang Pendeta yang akan menyampaikan firman-Mu Tuhan. Biarlah Roh Kudus-Mu yang bekerja, yang menuntun kami jemaat-Mu, sehingga untuk menguatkan kami tetap setia kepada-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus yang baik. Dengarkanlah doa, permohonan, doa syafaat kami ini yang kami panjatkan hanya dalam satu nama, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin.
Dami di debata na sumurung sian saluhu roha, ima mangaramoti ati-ati doho pikira mudabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian itu hatta sahak mahita tuminggu parjolo dung Epipanias hata ni debata mamakulingi hita ima siap dua Musa biddu onom ayat sada sahat waya walu hujahahom ma dihita songonom ma diduk disi dungi ninna Jahoba ma tu si Musa idomu ma anon si bahenoku tu raja Parau ai marhite-hite tangan nagugu loason na mahamulaho jala marhite-hite tangan nagugu o jaron nahamu sian tanona akum ni didok debatama tu si Musa ahudo Jahoba ninna jala hupapatar ahu tu si Abraham tu si Ishak dohot tu si Jakob margoar debata nasun gogo alai dang di paboto-boto nasida yanggo goarhu Jahoba hupahot dohu padaku tu nasida mangalehon tu nasida tano Kanaan tano pai solatan nasida jalanunga hutangihon angguk ni hala Israel aka na pinarhatuban ni hala Misir jala marningot ahu di padaku dibaheni paboa ma tu hala Israel ahu do Jahoba jala parwarokku do hamu sian akka ulaun rudi ni hala Misir jala paluokku do hamu sian parhatubadan nasida jala tubuh sokku do hamu marhite-hite tangan na tol-tol dohot marhite-hite akka uhum godang jala ainokku do hamu gabe bangsokku ahu gabe debatamuna asa di boto hamu ahu do Jahoba debatamuna na paruar hamu sian ulau rudini Misir asa hutogihon hamu tutano nau humang makkon lehonokku tu si Abraham si Ishak do si Jakob lehonokku mai bahen partaliamuna ahu do Jahoba ido sahat ni turpuki hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus melorongom akka hamolo di tonga-tonga di guluta roh keragam di paruh kilon nabu mabak kita sorat gabi sipata tu bodo suku-sukun tidi do Tuhani manang adong do Tuhani manang naswadong do budo masih bila kita diderai berbagai tantangan, kemelut, penderitaan, sini berganti kita hadapi, sekarang timbul pertanyaan, di mana Tuhan? Apakah Tuhan masih ada? Apakah Tuhan masih peduli? Bulu masa di tonga-tonga di bulu. Dan itu harus dijawab. Kalau tidak, bui gabi putus asa kita. Gabi mau home. Gabi apatis. Gabi badeli. Alanido lau mangalusi suku-suku ni jamita sadarion mangalehon alus tu suku-suku nata dobii. Di mana Tuhan ketika saya menderita? Pengalaman-pengalaman namasa di bangsa Israel. Jika kita nanti bolo tajahan dia sia turpukon, mereka hampir putus asa. Dangadong nabui mana luhon pirau. Dangadong nabui. Dangadong nabui. Baheno ni hala Israel asa maluas yang perhatu pada ni. Alanido mulu tajaha turpuon dang likangon sian bangsa Israel nasahat na jolo uju masa ni si Jakob tutano Mesir.
Alani haleo potir do nasida sahat tu si. Jala gabi hatuban nasida si. Lebih kurang 700 tahun lilin. Isi mana nasida gabi hatuban. Dungi bangkit raja ma Firaun. Naso mana desi Joseph. Ibe di mana ma Gogo. Alai berengi mana suku-suku pendatang ke Mesir semakin bertambah. Nagebibui gabi alwan do di dasido. Maka Firaun sangat takut kepada suku-suku pendatang. Ibe di mana ma kerja paksa, Rodi, berbagai penderitaan, bahkan Firaun mabais ada undang-undang. Setiap anak laki-laki yang lahir dari Bani Israel harus dibunuh. Tapi kalau perempuan, boleh perempuan do dilehomba haguluan. Pada konteks songoni mah lahir Musa yang telah dipersiapkan dari suku Levi. Dari suku Levi di si Musa. Ibai di mana tuhirang di bait waiki. Asa gabe diain. Gabe anak di Firaun, baru di si Firaun di mana. Diuji si Musa do lahu mangurupi bangsona namar soal. Diurupi mana? Pola itu isi boleh tajahi bidudue dibudi mana? Sahala madur ni hala Israel. Alai dangolo bangsoi. Ise pajong joko gabe partoginan. Ala nido litus si Musa tumidian. Melarikan diri. Bayi di mana? Gabi musuh ibana di tonga-tonga di halak Misiri. Di sini mana di jauh di bata. Lahu paluahon bangsa Israel. Tang oleh mana? Dak mau to makatai. Suruh mana asing. Unak suruh au dang olah tulau ni. Aini mau te mana situasi na masa di Mesir. Sadarion dipatakas di bata. Pajauan ti sumusai. Ido ibana ahudo Jehovah di Batam. Aku adalah Tuhan. Dirata-ratai di Batam baga-bagana tu si Musa. Ahudo Jehovah di Batam. Aku adalah Tuhan. Lau maho tu Mesir. Dokomma. Tuhan memperkenalkan diri. Ibatat Daud debata. Dirina tu si Musa. Asa olo si Musa suruhun di debata. Menghadapi Firaun. Adong opat tali itu pukon. Ayat sahda, ayat 5, ayat 6, ayat 7. Audo Jehovah di Batam. Berarti ada keseriusan. Ada jaminan. Ada garansi. Tuhan hadir. Menyertai Musa. Di sudi ulau. Audo Jehovah di Batam. Lapatan na. Dagadong gumogo siya nao. Molo dihabiari ho. Si Herodesi. Itu rukku rupe si Herodesi. Audo pe gumogo siya si Herodesi. Aido ibana borhat maho. Buang maruar bangsoki. Bangsa Israel. Adong opat. Baga-baga ni di bata. Molo tajaha dia onomi. Parjuli do ibana. Ahudo parwarhon nasida. Sian Rodi. Ahudo manobus nasida. Sian parhatu banani. Ahudo gabe debatana. Jala ahudo marmudu-budu nasida. Apa tanda dang likang ngulu ni hala Israel siang ngulu di bata ay nunga di padat to ni. Tuapung nasida si Abraham, si Ishak, doh si Jacob. Nang pedang itad da si Musa isi si Abraham, dang itad di mana isi si Ishak, doh si Jacob. Alay nga dilihod di bata sada garansi tu si Musa. Asa si Musa mangluhon nasida haruar sian tano Mesir. Tu parhorsihan asa sahat nasida tu tano Kanaan tano haboran di susu dohot situak nilobai. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molopola di bata patad dahut dirina
tu si Musa. Mangalehon garansi jaminan. Daudo petujulu ngadi pabua di bata. Au bang urupi ho. Au margogoi hokko. Au dodongammu. Jalo omuma hasonangan. Idu jamita di minggu sadarion. Ketika Tuhan memperkenalkan diri kepada Musa dan sekaligus tu minggu ta sadarion. Ipatat dahud de bata diri dari papatar. Ahudu jahuba de batam dongammu mardalan di tahun 2024. Dangarung naasi. Ahudu jahuba de batam mangurupi ho di tahun 2024. Dangarung naasi. Molope adong Firaun kecil. Mengulur di si Firaun ini pangalahonai. Firaun masih hidup sampai saat ini. Alai pangalahonai. Masih ada Firaun modern. Masih ada padang gurun yang sangat ganas. Alai di bata au dodongammu. Adong dobe. Aka Firaun modern. Nabui mabai kita marukil. Nabui mabeh kita mabiar. Nabui mabeh kita biahaton. Nabui mabeh kita lomos. Madalan di tahun 2024. Alai dilihat di batas ada garansi. Jaminan. Tuhan hadir dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Nah tanggal 5 Nasalpu HKBP nunga launching. Tahun 2024. 5 tahun oikumene inklusif. Dengan tema HKBP menghadirkan kebaikan Allah. Kita hari Minggu Waduh kita menghadirkan kebaikan Allah di tengah-tengah minggu duon. Iman yang jujur di HKBP itu kita, sungguh ruas kita. Jadi tiki pada di jami tahun mau sehusurati songoni terbayang mau disada kulik-kuling ngaca. Yang tahu di kulik-kuling ngaca? Kulik-kuling ngaca. Oh, ibu tu hamu dah boleh aja mak. Oh sangka nggak lupa hamu. Kulik-kuling ngaca. Dong masih ada huta. Jadi hutaun kebanjiran. Ada satu kampung asip suri boto, adong banjir di hutaun. Seluruh penduduk kampung nggak dibuat, mengungsi. Alai dak siat, adong ma dihutai. Tulu halak tinggal. Saya ada dokter muda yang sangat energik. Dokter, nang bui mana siap betul tumpangan ni. Dungi, adong memusai si tinggal sahala opung namar sahid. Opi dak siat, mal lupa ibana. Tu mau beli. Dungi, adong memusai tinggal anak buru nama cewek gak sahadi. Natuli ba tinggal, pema jemputan. Saya tiki lewat baduli-duli, bersepeda motor. Siapa ngana nih? Ibarat mana buru bagaki? Ibarat mana dokter sangat energik? Ibarat mana opung namar sahidi? Kulik-kulik gacha. Isi be selamat tu pemuda. Baik, isi ba. Pemuda siapa diselamatkan? Pasti gadis berambut panjang dan cantik. Amin. Lutung dah. Engali lagi ada jatuh cinta tu si. Pajupang, pucuk dicinta ulam tiba. Itu kan? Dokter, siapa diselamatkan? Pasti dia mengatakan, aku diselamatkan. Saya dokter. Tahu deh. Aku opung selamatkan. Opung nomor sah. Itu halusna. Kulik-kulik ngacai. Ternyata tidak. Dilihat duli-duli ima. Sepeda motornya itu dokteri. Dokter, ini sepeda motorku. Boncenglah nenek tua ini. Bawalah ke rumah sakit berobat. Saya akan berjalan dengan kekasih saya. Saya dia gajang naik perdalanan on. Dang taboto. Ido alusni kulik-kulik acai. Dang taboto saya dia naik perdalanan tahun 2024 tahun. Saya kulik-kulik ngaca do. Alangnya disuruh kita menghadirkan kebaikan Allah. Ngai suruh kita. Alangnya memang pola lomos kita di sini. Pasti Tuhan menyertai kita. Urupan di debata ado kita. Ido di debata papos rohani si Musa laho manguluhon bangsoi. Kurang naking nang pegodak sonari aka Firaun modern. Nang pegodang padang gurun.
alai bolo pos doro hatta di pangurupion di bata. Pasti do buhita menghadirkan kebaikan Allah di sadok panggulmiton ni nguluton. Alani pos rohatta nunga di papatar di bata dirina marhiti Yesus Kristus. Nunga maluhita siyang parhato bada di dosa. Unang gabi dosa ibi maggopang di nguluton. Alay tajalo mahalwaw na sa Tuhan Yesusi di sadok panggulmiton di nguluta pabuahita nunga di ain di bata gabi anak konna dohok boruna. Dakolang bangsa Israel dia di bata. Hita pe di ain do gabi anak kon dohok boruni di bata. Alani mardalam bahita di bagasa tahun 2024 rapot di bata di sadok panggulmiton di nguluta. Amin. Martangi yang bahita. Di bata Jehovah amanami di bagasan Yesus Kristus. Mauliate ma diasi dohot dinggan di basam. Naung paluasami taripar tu tahun 2024. Laos di papasoro hanami marhiti hapatarmu. Pabua nadonganamu dohami maguduti pardalanan ni ngulu namion. Alani leho matuhami pos ni roha jala pakirimon na mangulu. Asa totok kami makirim dia sini roham. Terbaik kami Tuhan madalani nguluon rapoko. Molo hubodo kami akahamawlon. Molo gora-gora kami tuho. Saya paeleng sipariommu manangihon parkurajaw nami. Molo luja kami Tuhan pahosa. Molo tumpe sipata martutukia kami tukuli. Ido pos ni rohanami. Di minggu sadarion. Pabuadang likak ko siya nasa ngulu nami. Alani koma Jehovah si parmahak kami. Natotong madugu kami tu japalan nalomak nang patongok kami tu mata aik mual natiyo. Asa marhasonangak kami. Sahatu tangamu akka dongan nami. Na di bagasan las ni roha dinamarningo nasida di hari ulang tahun nasida. Lihut tu nasida las ni roha. Jala patulus akka sita-sita nasida naso marhata ridaan. Asalam gomal patar nasida marhato potton hodo Tuhan haroroan bona ni nasa las ni rohai. Asiroham ode bata Jehovah. Pasu-pasu mahuriam. Terlumubi na mangarani diri kami Tuhan. Laho patupahon sada pertanyaan bona taon. Ima di hari minggu ada saplopak na nengro. Lehon ma habisuhom mo tuakka panitia. Lehon hasadaon tu sudi kategorial. Songoninang tu sudi ruas di huriabi. Asa parsidohot tami mangulupon tahun 2024 di bona tahun di huriami. Sahat tuhoma huriamon di bagasan Kristus Yesus martangia kami tujolong. Amin. Tapasaha mapeliata tu di bata marid de mahita. Adesi tutu haluon, nanay takupon buato, rade nang dihong atuon, sihala sonot buato, berlindo di tanah Tuhanmu, pasai ada samsa sudi, tunggu lampau jadi bana, saja kon pakukup naik. Pate dek sude haurangan, topo di sandung dosami. Pangi dosai sesa Tuhan, sude pangalasi oki. Dada di sai sabotonmu,
Tapasahak mapeliata tu debata martangi yang mahita, ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohok nasa uli basa na mauliutus. Hu pasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu mejala ramoti, asa ho parhasiang hami pelianon. Patimbulhon hara jomu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohan nami marhite-hide todip, asalam hutad dahami, godan nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gerger hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata amani akka hati uron. Haroroan ni akka dengan masa na mauliutus. Mauliate rohanami tuho ala di papatar ho holong dohot asini roham. Marhite sian pangalehommu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Gabe jolma humokopami. Huidahami siani gudang ni holong ni roham. Dang na hasuhatot bidang na dohok gajang na. Dang na terdudu bagasna jala dang na terdudung tibona ope pujion nami maho ala di pabisar ho barita naudi tuhami asa mangulu hami di bagasan asin roham saya si maroham sodangi mahami lehom matu dimpatirhon rohanami asa torang huidahami habal gomu doho panodang nasian hoi selehom mahami anakmu bahin upa ni halujaon na ala na tinaon na hangaluton humokopami asa masohot hami mangulahod dosa asa burju jala daulat hami marroha pabua mauliate ni rohanami sesungguli mahuriam asa olo mangeneko rohana doho artana be bahin silua tu anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami papatar mabarita nauli tu halak si pilibigu dohot tu parugamo na asing asa marongoman na sida roma dapoton panodang naung bisari selehon heras ni roha tuak kapar barita nauli asa hato rarak barita nauli i tuganup huta na ditanoon selehon habis taran sian hotu akka panggonggomi dohot tuak karaja tuak kasuruan ni napida bangkitna asa dohot na sida patiur hod dalan di barita nauli i say pauduk marohanami asarap hami mangului paretani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan Nabi. Amen aliamanami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare. Say sambadu sanami songon pada sanami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugi untuk panghujunan. Palua mahami sian pangago. Uri itu hatta mulak mahamudi bagasadame jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhida tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhida tuho
jala di parsaur homma damena tuto di. Selamat tahun baru bagi kita, masih jala kami dan saya buka birakta. Tum namo